Corinth mite henga Paul lekhathot masa bung 9. Solchah khat thaneina jat. Chang 1. Chamlhat hilou kahim, solchah khat hilou kahim, i Pakai Jesu mulou kahim, nangho jong Pakaiya kanatoh nahilou u ham? Chang 2. Adang dangin solchah hilou jongleng nangho ding beh in kahi, Pakaiya solchah kahi het kichetna mohor nangho nahiuve. Chang 3. Hiche hi kathem, kathemlou, eikholtoh ho lekalna kihonna a kasei ahi. Chang 4. Nehna ding, chahna dinga thuneimo kahiuvem? Chang 5. Solchah dang ho le Pakai sopite chule Kephas banga khu sopinu khat tou jeh a neiya kipui lemo kahiuvem? Chang 6. Ahilouleh Barnabas le kei kanatoh lhon hi haimo kahi lhon em? Chang 7. Koiham ama sum kineh a sepai natonga, lengpi lei hon sema aga nelou koiham? Gancha honpi vula anoi nelou koiham? Chang 8. Chucheng chu mihem ngaidan jenga kasei ham? Danthun hicheng chu asei lou ham? Chang 9. Mosi danthua bongchal changchil pet amu kan hih un, tin akisune. Pathen in bongchal ho ding jeng bou agel ham? Chang 10. Ole, eiho dinga bou asei hilou ham? Eiho ding monga hiche thu hi kisuna ahi. Loukaiya chun kinepna neiya akai ahi. Chule changchila jong chun achan amu ding kinema chil ding achil ding ahi. 11. Keinin nangho dinga lhagao muchi katu lhona, tahsa ga kalo lhon ding chu thupi tah ham? 12. Midang hon nachung uva thuneina chu aneiya ahile, keihon kaha nei cheh joh lou ham? Hijongle hiche thuneina chu kamang pouve. Christa kipana thupha thu kadoudal louna dingun, ijakai abonchan kathoh hamham jouvin ahi. 13. Thil theng lhacha pang hon houin-a kona aneh jiuva, chule maichama lhacha hon maichama kitoh chan anei jiu khu nahet lou u ham? 14. Chutobang ma chu kipana thupha lhangsama pang hon kipana thupha a kona aneh dingu ahi, tia Pakaiyin chonna dan asem ahi. 15. Ahivangin keiman hicheng chu khatcha jong kamangcha poi, chule chutia chu eikibolna dinga hicheng thu hi kahin sut jong ahipoi. Kakisonna hi khattouvin ahom keu asosah sangin keima thima leng keima dingin aphajoi. 16. Keiman kipana thupha thu kahil le vangin, hichu kakisonna dinga ahipoi, kabol ding dol kinkhoh kachunga eikisekhum ahibouve. Kipana thupha lhangsam le lou hileng kachung gih ding ahi. 17. Keima lungchama bola kahile tohphat man kasan ding ahi. Keima lungchama bola kahilou vangle kipana thupha gouchinga eikipansah hinte. 18. Achutile tohphat man kasan ding chu iham? Kipana thupha kalhangsap le man beiya, kipana thupha hi kamudohsah theina dinga, kipana thupha kathuneina alhinga kamanchah lou ahi. 19. Keima mi jousea kona ongthola kahi vangin, mi tamcheh kalahlut theina dinga mi jouse soh a kakisem ahi. 20. Chutichun Judate kalahlut theinan, Judate henga Juda mi um bangin kaumjin, danthu noiyate kaloilut theinan, danthu noiya umte henga danthu noiya um kahilou vangin, danthu noiya um bangin kaumjin ahi. 21. Dan neiloute kaloilut theinan, dan neiloute henga dan neilou bangin kaumjin ahin, Pathen dan manglouva um kahipoi, Christa danthua um kahi. 22. Ahatmote kaloilut theina dingin, ahatmote henga ahatmo kahi. Iti lam hama khattou kahuhhing thei teina dinga mi jouse dinga ijakai kasoji ahi. 23. Kabol chan hi kipana thupha thua hi chan kanei theina dinga kabol ahi. 24. Lhaitet golsehna khu mi jouse lhaicheh jeh a ahi, ahivangin khatbouvin hatman asangjin ahi. Hichu nanghon nahet louvu ham? Nasan theina dingun lhaijun. 25. Chule kibot ima hijongle golseh jouving tia gottena chun ati chunguva atibah u ijakai atemhat jiuve. Amaho chun lallukhuh kimang thei lona a abol u ahin, eiho vang kimang theilou lallukhuh lo a ihiuve. 26. Hitia chu lhaiya kahi, abidoi kichen neilouva lhaiya kahipoi, onghom lai chuma kahipoi. 27. Kati hi kachup kachup jeh a kathua kanunsah ahi. Achuti loule midang ho thu kahil le nungle ajoule keima tah ijemtin lah louvin umkhange. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.